айдарыылаах тустук буолан кэлбиккин түһүлгэҕэ тахсаҥҥын бар дьоҥҥун үөрдүбүккүн Орто саастаах оҕолорго республика первенствота буолар туох Бэстээххэ Нижнэй Бэстээххэ бу восьмого десятого барабыт Данилов бирииһэ лично команднай онтон 12 14 сыалаларга Покровскай куоракка Гребневтэр бириистэрэ буолар. Эмиэ кыра оҕолорго лично команднай күрэхтэһии. Нэһилиэктэргэ филиаллардаахпыт. Ол олор бары биирдии күрэхтэһиини ыыталлар. Олору бу Саҥа дьылтан саҕалаан күһүҥҥү күһүн, күһүн эмиэ оҥороллор. Сайын, күһүн, аас диир курдук. Сөп. Уопсайа бу филиалларбытын ааҕан биһиэхэ 300-тан 330 оҕо дьарыктанар. Бу Намҥа холобура аҕыс уонча оҕо дьарыктанар. Сарсыарда уон чаастан, үс чаастан уонна түөрт аҥаар чаастан. Сарсыарда уонтан смешаннай группа, кыралар улахаттар бары бииргэ. Үс чаастан кыра саастаах начальнай кылаас оҕолоро дьарыктаналлар. Онтон түөрт аҥаартан уже бэһистэн үөһэ кылаастар дьарыктаналлар улахан уолаттар. Буквально бэҕэһээ биир биһиэхэ адаптивнай группа баар. Только биир оҕолоохпут Игнатьев Ярик диэн. Ол баран республикаҕа баран бастаан кэллэ бэҕэһээ. Хас киилэҕэ? 63 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын ылла уонна билигин Россияҕа бэлэмнэнэ сылдьар. Бу февраль бүтэһигэр Орел куоракка чемпион первенство России буолар. Ол онно бараары сылдьар. Ол ити Ярик була ол иннинэ былырыын бу ноябрь ыйга баран Греко-римскайга уонна тустууга иккиэннэригэр чемпион үрдүк аатын ылбыта, Россия чемпиона буолбута. Ол курдуктан оҕолорбут арааһынай күрэхтэһиилэргэ баран миэстэлэһэллэр, Дальнай Востокка баран тустууттара, миэстэлэспиттэрэ. Первый класстан ылабыт уже. Уонна Аргадик ошо развивающий подготовканы бараллар. Ол аата атыннаах буолаа дии. Ол аата бастаан охторго хайдах хамсанарга оннук үөрэтэбит. Аргадик сразу туһуннарбытынан хайаан барбаппыт. Охторго эргиэн, төкүнүөн, гибкайын буолар. гибкоска үөрэтэбит. Ото постепенно уже приемнарга прием үөрэтэллэр. Онтон көрөммүт күрэхтэһиилэргэ уже киллэрэбит. Бэс ыйыттан саҕалааммыт бастаан туох буолар, дневной лааҕыр сылдьаллар. Основном кыралар сылдьаллар бастаан. Онтон от ыйыгар уонна туохха август ыйга икки сезоммут дневной э туох буолар стационарнай. Ол аты бөтүҥ анныгар баар лааҕырдаахпыт. Ол онно уже улахан уолаттар киирэллэр. Кыралар анараа барбаттар. Аха, кыралар унаата барбаттар. Орто аастаахтар уонна улахан уолаттарбыт лааҕырга сылдьаллар. Круглогодично оҕолорбутун наар тустуунан занимайдыыбыт. Онон дьарык постоянно дьарыктана сылдьаллар. Мин Михаил Осипов, мин, мин тустууга дьарыктанабын. Менин тренербым Сергей Сергеевич Семенов уонна Кирилл Спиридонович. Үчүгэй да туохха тустууга дьарыктанарын. Аха. Сөбүлүүгүн? Аха. Айыына Барашкова. Айыына Барашкова. Хантан сылдьаҕын? Ханна үөрэнэҕин? Намтан үөрэнэбин первый школаҕа. Первый школа. Хас кылааскыный? Сэттис Д. Сэттис Д-га үөрэнэҕин да? Сөп. Оттон бу тустууну эн сөбүлээн сылдьаҕын да? Аха. Хаһыс сылын үөрэнэҕиний, дьарыктанаҕын? Иккис сыл. Күрэхтэһиигэ иһин бара сырыттыгыт? Кыргыттар элбэххит? Хаа бэйэм дьарыктанабын. Соҕотоҕун дьарыктанаҕын да? Оччоҕуна уолаттары кытта туһуннараллар да?